ke Diphu Taralangso along dolo, dak ingdeng pini penang ingdeng ra 51 kechok aningkan neli non dak Taralangso along dolo, lasi nangtum aphan nangpaklang damji lake kesoi keret a-line alongsi dolo. Lasi labangso kesoi keret along kopisi kedo ma, kopisi ason ma di nangtum aphan rat aphan nangpachini aphan klardak pen nangpaklang aphansi nelitum bor-i ponpo. Dah. Tangte alangtum pen koson ma, ko-an ador pensi alangtum kejor ma, lapen konat pensi kevang ma, konat ahavar pensi kevang ma, itum klardak pen itum nangpachini ponji aphansi itum North East Pen News kelang rat atum aphan seme chini ponpo. Tangte non itum chingki dam mang, chingki than mang, inut banghini atum pen seme konat pensi kevang ma, pen ko-an pensi kejor ma, kopi ma ason, kopisi kedo ma, itum klardak pen itum Karbi Anglong kelang rat atum an seme, North East Pen News kelang rat atum an seme itum klardak pen itum nangpachini ponpo. Tangte non neli kedo ladak handcraft mate ari pen kabonai ason. Lahai bong ahom pen puseme bag, puseme ason ason seme dak ari pensi kasonse. Lasi labangso asonse aphuthak atum dak korte ma ingjir pen ma seme asapso chingki than damsi na. Vangji ma, tangte nangtum nat pensi vang lo ne? Nelitum West Karbi Anglong Dongkamukam pen. Tangte nangtum kebonai la, akhai ke sob handmade lo dei, ri pensi bonai la, ko-an ador pensi nangtum kejor lo ante? Nangtum thanji ma? Latum abang ke 850, 850. Latum abang ke isi pen 1000. 1000, mir atum abang ke 150. Charli. Hands pensi bor-i pen charli. Kalang. Choro lo ne. Tangte non aphuthak kaprek kaprek adim non arjom pon seme non itum aphan dak ingtong pen seme beleng puna kaprek kaprek ason seme dolo, lasi itum aphan chingki dam mang lapu nelitum non seme do pen kaprek kaprek to alangtum jo. Non lake sob amethang amethang si bonai, seta bapthali punon, ingtong punon, hak punon, hoton punon seme dak atum pensi bonai ponlo. Pen ason ason atum aphan seme nangtum aphan an paklang ponji aphan nangtum bor-i ponpo. North East Pen News kelang rat atum an seme ko puthot nangtum pachini ponlo. Nangtum pine kenangsotji dorkar do pote nangtum dak Taralangso kirat kesoi ahongjai along itum vangre longponji, nangtum hem kenangji ahormu longtok pen punon pen hem kesonse ahormu chamus pen chenglok seme nangtum ason ason nangtum longponji dak, lasi non nangtum pen arju pon than mang je nangli nat pensi kevang lo? Neli Diphu Langmili pen. Langmili pen. Tangte nangli ador thanji ma labangso pidong pu ne la? Pidong ma pene, ko-an dak enji ne labang ador nangli rap than than. 500. 500 ante labang ke? Labang 2000. Labe abang 3000. Tangte lahai chamus pine, chamus na, nuplak pine. Chamus ta 100 pulo la, lima pocket pulo. Oh, te la, te lengpum abang ke ko-an tong enji? Lengpum abang lokote le he. La longpon lo pote lokote dunpo he. Lengpum isi isi ke dunpo. Lalo. Choro lo. Tangte non kaprek men le ko chingki dam cham choro na. Nangtum aphan an paklang ponji aphan, nangtum aphan klardak pen nangtum aphan pachini ponji aphansi nelitum bor-i ponpo. Kopisi kedo ma ko pen, kopisi ason ma do nangtum aphan klardak pen nangtum aphan than pachini ponpo. Kardom North East Pen News kelang rat korte hon seme non itum aphan theklong pada ason ason do. Tangte neli nang dak kenam ponji aphansi nang dak bor-i ponlo mane. Oh, kalang lo jo. Konat pen nangli abang nangli? Neli dak Diphu pen. Diphu pen. Kolo abang nangli keponji pu ning hang lani? Neli la poho hai ketha-iji aphan thisi pon-iji pu. Choro ni. Tangte lapusonsi kaprek kaprek mesen itum chingki dan chethan damlo nang. Lasi North East Pei News kelang atum aphan an seme, la Facebook page kelang atum aphan an seme, nangtum aphan un-an klardak nangtum aphan kethan nangpachi ponji aphansi itum bor-i ponpo. Penang ingdeng 51 kechok dak Taralangso alongsi nangli dolo. Lasi nangtum aphan un-an klardak pen Karbi arat atum aphan pachini ponji aphansi itum un-an bor-i ponpo. Kardom, non itum ason kaprek kaprek si itum thekpon longlo, ja ari pen kebu pon je lahai bag punon, lapen chek pen seme kebu na ason bangso saka punon pen chenglok ason ason seme itum thekpon longlo. Lasi itum dak konat pensi vang ma, kopi pensi vang ma itum arlo an itum un-an kachingki sami aphan le itum bor-i pon nang. Nangtum Karbi rat atum aphan itum kethan pachi ponji aphansi itum bor-i ponlo. Ante vangji banghini ba. Konat pensi kevang ma, ma la Hemphu ke. Tangte itum aphan than kita theklo, mane konat pensi vanne, kopi pensi vanne, itum than mati muak. Ko ari kaprek ahut si itum paklang ponpo, nangpachi ponpo. Aphrangsi ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom solangdo Karbi arat aphan tame kardom chepajir-iklo. Pini nelitum ladak Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong atum chepengsi, chingrumsi, pini ladak jasemet lammet ajai mek dengdun-iklo. Si labangso lammet ajai mek nelitum pani thom dengpon-ikji. Pini abang e kangpu ajai mek denglo, kangpu ajai mek along nelitum achinghon a-EM Surjya Rongphar sir si ingpuponlo. Laso along Karbi Jutang Asong sir Chandra Sing Kro sir nangchetongdunlo. Non abangke kachepate ajai mek padoponpo. Chepate along bang 200 sose atum chepate-ikpo, bang 200 sose. Lapen penap abangke lam pamo hirbang amei, lapen penapdik abang ta ako Karbi ove kimi atum hirbang amei dopon-ikpo. Si pani thom ta jutang along lammet sitame kangthurpon aphan nelitum chesikpon-iklo. Kardom. Karbi Riso Nimso Rong Aje 51 angdeng pen pachetongdunsi dak Karbi Lammet Amei atum ta hirbang amei pan paduponlo, lasi bangso hirbang amei neliphansi nangpangpupon toi, lasi pupon long-etlo. Lalo ning arong abang lahelo je aningkanvang tame dak Lammet Amei pen tame hirbang amei padodun dodo, office tame aningkanvang ke kachetong komsom aphai ingarveng asonsi theklong. Ta pining abang ke dak ilitum Tirikam Amei lo, dak Tiripi Amei atum pen isi akerap pidunlo alanglitum aphan tang dihin kerap pidunlo, lasi alanglitum dak mesen pen isi amei kepadodim along chesiklo. Laso along dak non theklonglo oi kimi atum ahirbang pen chenglok Karbi Lammet Amei aro arim lapen longri amei alangtum dak chephadolo, ladak vanglo chetonglo, lasi laso ketheklong pen ning arong pir parpiklo, atheke lammet lamchong kachinghon, lammet lamchong aphan kangthurponji aphan, lammet lamchong la-an sose angsong ponji aphan pu along kacherap kachetongdun atum ove kimi pen chenglok dak arta do saru sahang alangtum laso abang dak kacherap kachetongdun apotsi ning aronglo. Lahelo ilitum kaike kaningje alam thelo, jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe pu. Ilitum jutang lapen lammet angbong damrapkre, kengkam chijorapkrelo pulote ilitum akhei ajutang lapen isi lammet abang ke itum chingthurponpo pu alamthe dolo. Lasi labangso keklem kedam nangji along anuttin abangphutin ta arpu do, athe lammet nangpavirji pu ta bang akhei nangpavirji kali. Emethang atum jongsi athetin kaningje uponbom. Athetin ta ako bang parok ahom parok alamthe jongsi nangli lamthe along batponbom pulo tangte, nangli lamthe daksi virji. Lasi bang akhei nangpavirji, emethangsi pavirji. Sona thaksi jutang ta sona thaklo. Bang akaprek ajutang pen bang amat ili nangberchek pu kali. Ta ili jongsi methang ajutang chi-obom pulo tangte hadaksi jutang ta virji. Sona thaksi pindeng sumpot ta sona thaklo. Ili methang jongjong jongsi pindeng sumpot kachingthang aphan ardi chipipe, en-e namne pulo tangte ilitum kevir jang thekdak dolo. Tame lahelo je kadokave Karbi arat atum, ove kimi atum akenangsot abang ke emethang jongjong chepaphere nangne je Karbi akhei virdetpo, Karbi alam ke virdetpo, Karbi ajutang virdetji pu le kepavirji ke bang le nangpavirji le ili methangsi chepavirdetji jongsi nangli jongsi ardi pipe, klemponpe, nangli methang ning aklong pen dengponpe pulo tangte lasi. Lalo lasi choro parlo nangtum kadokave aphan lahai lamthe pachethang amat. Dolo kedamtang aningkan dubomlo puthe, aningkan chuning ke hala Semsonsing Ingti amir biri alongsi thengpi arumsi nelitum totprong sedak sebi. Laso aphrang ke hala ningkan hini bak dolo hala KCS Tiripi asahem anung athusi pandal kimdunpo hadaksi chibonun chom iti do. Amatsi achar achar nangtheklong abang ave do. Lasi non pen abang ke dak athengno padokok nangpo alamlo lasi doverpo alam abang ke. Ningkan do. Havar amei, hirbang amei along havar tin pen ma sar, mate kaprek pen lo. Ke pining abang ke havar pen longri amei pusi pu la Karbi Lammet Amei atum ke longri amei atum aphan phalo, aro amei pen phalo. Lasonlo, lasi along kaprek pen abang ke tebok tere dak Diphu do atum aphan ke phado lason bon mate hala hirjir panggui pu along ke kaprek kaprek alam aki atum pen ta doji pu lasi ason do. Ta pining abangsi laso isi organize ave, mane klem pame pu ketheklong lang pusi pining abang ke la-ansi kang dokoklo, moning pen abang pu tangte hala longri amei, aro amei pen angtan abar atum tame kehangji laso kachesik mek ta do tahai mene mena. Athe isi dak khoros alam do pusi ko-an ko-an klem unji ma pu abang he alangtum chingvai chingsai pen do nangpo. Oke, sir, non hirbang amei ke ingdeng ko-an dak lo? Latum nithom pado pini dopo, penap ta doji, penap dik, mane, mo tarik 9 anta doji pulo, lasi nithom pado dopo pano atum. Lasi kaprek kaprek pini non ke ove kimi atum kachepate pulo, penap ke kepangve ahir dopo, laso pada aphi ke kethirtang atum pu mane ko so establish isi abarim ahirbang atum aphan hang pen kepahir kachepate kali, hala non doji mo neli kacheteng abang ke. Choklo, choro parlo.